Bonjour, je vous propose aujourd'hui l'histoire d'une chanson culte de John Lennon. Vous l'avez deviné, Imagine, qui date de 1971. Et vu son ubiquité, il semble impensable qu'Imagine ne soit pas sorti en single en Grande-Bretagne et qu'il ait fallu pour cela attendre 1975, année où ce titre a servi à assurer la promotion de Chef de Fish, album regroupant divers titres parus depuis la séparation des Beatles. Même ainsi, il ne se classa qu'en sixième position dans les hit parades, une place médiocre pour un futur standard. Titre principal du deuxième album solo de Lennon, Imagine a boosté une série de morceaux bien moins mornes et conventionnels que ceux du Plastic Ono Band sorti en 1970. Ainsi, avec ce disque, pareil à un cri primal, Lennon mettait au jour quelques problèmes très personnels, même s'il devait y avoir une pique à l'égard de son ancien compagnon, Paul McCartney, avec How Do You Sleep. Imagine est plein de malice. Des idées subversives se dissimulent derrière ses sonorités doucereuses et ses paroles simplistes. Un trope inspiré par la philosophie de Yoko Ono, qu'il avait découverte dans Grapefruit, le recueil de poèmes de celle-ci. Lennon en personne laissait entendre qu'il s'agissait pratiquement du manifeste du Parti communiste et que sa chanson en aurait la même portée si on la prenait au pied de la lettre. Hélas, à force d'être divulgué, son message s'est affadi au fil des ans. Imagine est ressorti après la mort de Lennon en décembre 1980. Cette fois-ci, le titre a décroché la première place que méritait sa mélodie intemporelle et la voix persuasive de Lennon. Il a formé avec Just Like Starting Over et Woman le triumvirat des tubes d'une Angleterre en pleurs. Ensuite, son parcours a été ponctué de toutes sortes de reprises plus ou moins réussies et Rolling Stone a classé Imagine en troisième position dans la liste des 500 plus grandes chansons de tous les temps.